Ready? Let's go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Si nanay, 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 tulog na si nanay. Mag-birthday na ba ni Ugma? Sa regalo daw. Wa. Okay. Wa man ko'y pampalit. Bakit ko na nay? Baktas-baktas ko na ka. Kaya sundan-sundan daw ko na ka na. Yan si mama. Bye bye guys. Huwag na ako kay natog na si nanay. Bye bye. Nay, daghang apo. Bye bye. Happy birthday, unta. Hatagan pa ka og taas nga kinabuhi ni Lord, no? Og himsog na panglawas. Amping permi, this is pinakagwapo nimong apo, Katigang. Katigang. Nanay, happy birthday po. Alam ko po masaya ka ngayong birthday mo. Ingat ka po palagi. Naway matuloy po yung makita kita isang balang araw. Makita po kita, makasama po kita. Nais ko lang pong sa iyong kaarawan ay maging masaya ka. At lagi ka pong mag-iingat. Huwag mo po pabayaan sarili mo. Pagdadasal ko po, magkita po tayo. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday po! Maging masaya ka araw-araw, hindi lang po ngayong birthday mo. Happy birthday po, nanay! Love you po! Happy. Hi, mega love shout out muna pala. Mega love shout out po sa inyong lahat. Ayan, nandito po kami para bumati ng happy birthday sa aming nanay. Ayan. Happy birthday, nanay. Wish ko po sa inyo ay good health always. Ayan. Bigyan kayo ng malusog na pangangatawan. Ang gabayan kayo palagi ng ating Panginoon. Bigyan kayo ng maraming birthday, maraming taon. Basta, ang mahalaga nanay, malusog palagi, good health always. And, para makasama ka pa po namin ng maraming taon. Lalong-lalo na si Mami Lina, pag for good na si Mami, magkabanding kayo, magkasama kayo ng maraming taon pa. Ayan. Ingatan nyo po palagi ang iyong sarili, nanay. Gabayan kayo palagi ng ating Panginoon. Nandito lang kami, marami kami nagmamahal po sa inyo. Basta mag-iingat po kayo palagi. Mag-enjoy kayo sa iyong birthday. See you soon, nanay. And, soon, papasyal kami dyan sa inyo. Basta mag-iingat po kayo palagi. Ingatan nyo po palagi inyong sarili. Malayo kayo sa sakit, sa anuman sakit na yan. Sana malayo sa inyo, malayo sa iyo. Bigyan ka ng Panginoon ng malusog palagi. Ayan, marami kami nagmamahal sa iyo, nanay. Ayan, enjoy your birthday. Mag-iingat ka po palagi. More candles to blow. More lives sa Facebook. More kanta, nanay, kasi nanonood kami sa iyo palagi pag nagla-live ka. Ayan. Masaya kami nakikita ka po na kumakanta sa video. Okay. Ayan. Dito po si Alexa, nanay, para kumanta sa iyo ng happy birthday. Go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
birthday, Mommy La. Love you. Happy birthday, nanay. Si mami lang sinabi niya. Happy birthday, nanay. Yun na. Happy birthday, nanay. Ayan, we love you. Mag-iingat ka po palagi. God bless. Enjoy your birthday. Bye-bye. Maligayang kaarawan, nanay. Happy birthday. Sana bigyan ka pa ni God ng maraming birthday pang darating. And always good health, nanay. I love you. Happy birthday. Happy birthday. Wish ko lang sa'yo, Lola. Bigyan ka pa malakas katawan, Panginoon. Biyaya araw-araw. Iwas sakit. Ingat palagi. Happy birthday. Kantahan kita, Lola. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Lola. Ingat ka palagi, Lola. I love you so much. God bless. Nanay, happy birthday. I wish you all the best and all the happiness and love that you deserve in this world. And salamat sa tanan mong sakripisyo o puas na pagigugma diri ka namo, nay. You've been a true blessing to all of us, and we're so thankful for all your wisdom and guidance. And I hope this day brings you joy and all the happiness, and of course I pray nga magpadayon ang imong kahimsog ug kalipay, nay. I love you so much, nay, and I miss you. Hello, maayong adlaw. Maayong adlaw nga tawan sa among pinalanggang lola. Hinaot nga malipay ka karong adlaw ug maabot nimo ang dugang pang maayong panglawas, kalinaw ug kalipay. Ug hinaot daghan pang tuig nga imong maabot nga puno sa kalipay ug panalangin. Amping ka kanunay. Again, happy birthday. I love you. Hi, nanay. Hi, nanay. Happy birthday. Ang among wish nimo nga hatagan ni ka pa og kabaskog simple panlawas, ilabi na sa dilayo ka sa mga sakit, mga disgrasya, katalagman. Nay, happy birthday. Happy birthday, nanay. I miss you, nay. I love you. Happy birthday, nanay. Hello na, hello. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Nay. I love you. Happy birthday, Nay. More birthdays to come sa inyong kinabuhi. Hinaot biyahan ka kanunay sa Ginoo ug daghan pa nga mga katuigan nga maabot sa inyong kinabuhi. We love you, Nay. Hi, Nay. Happy birthday. Unta malipayon ka sa birthday karon. I love you. Happy birthday, Nay Daddy. I hope you're happy on your birthday and may the Lord give you a strength.